Sabbehi devamanussehi puññatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ demissa parittapemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhapīpaṃ sabbehi devamanussehi puññatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ demissa parittapemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhapīpaṃ sabbehi devamanussehi puññatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ demissa parittapemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Te ikke ostaporiskaran suru guribong aro. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhubhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhubhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhubhāvāya paccayo hotūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Nirodhasamāpattitva uṭṭhahitvā nisinnassa lihiyya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahasrapradīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi itipi nirodhasamāpattitva uṭṭhahitvā nisinnassa lihiyya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahasrapradīpena buddhaṃ pūjemi, dhammaṃ pūjemi. Tatiyampi itipi nirodhasamāpattitva uṭṭhahitvā nisinnassa lihiyya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahasrapradīpena buddhaṃ pūjemi, dhammaṃ pūjemi, saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ dānaṃ appiyo bhante yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu.